Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Lexusa RX-a. Model RX został zaprezentowany po raz pierwszy w 1998 roku i przez te 24 lata sprzedało się ponad 3 600 000 RX-ów. Tym samym pierwszy SUV premium marki Lexus jest też najlepiej sprzedającym się modelem w historii marki. Przez te 24 lata auto doczekało się też 5 generacji i ja właśnie stoję przed jej najnowszym, 5. wcieleniem o kodowym oznaczeniu AL30. A AL30 stylistycznie kontynuuje styl, jaki miały poprzednie generacje, ale z pewnymi zmianami. Przykładowo, przedni grill wciąż jest wielki, ale teraz mamy zakrytą jego górną część. Z tyłu natomiast światła zostały połączone w jedne długie światło, zupełnie jak w innych modelach Lexusa. Poza tym cechą wspólną jest na przykład to przejście szyb za słupkiem C, które schodzi się do siebie. Fajny akcent. Niefajny akcent to te atrapy z tyłu na zderzaku. Dobrze, że nie ma atrap wydechu. Ale ogólnie nowy RX wygląda dobrze, ma niezłe proporcje i w czarnym wygląda naprawdę agresywnie. Pewnie też zauważyliście bardzo stylowo zamontowane światło przeciwmgłowe tylne, które jest oczywiście samoróbką. Auto, które testuję, pochodzi z rynku amerykańskiego, a z racji, że na naszym czy na niemieckim rynku jest niezbędne posiadanie światła przeciwmgłowego, to żeby można było zarejestrować samochód, to dorzucono takie piękne światło. Równie piękny jest włącznik od tego światła, który notorycznie naciskałem kolanem. Ale tak jak mówię, w europejskich egzemplarzach nie będzie takiego światła, będzie normalnie zintegrowany ze światłami z tyłu. Co ciekawe, nowy RX ma niemal dokładnie te same wymiary co poprzednik, a różnica to jedynie 25 mm szerokości. Wysokość i długość są takie same. Zmienił się za to rozstaw osi, bo ten jest o 60 mm większy. I te 60 mm, czyli 6 cm, zostało zabrane ze zwisu tylnego, stąd lepsze proporcje nowego RX-a. Poza tym mamy nieco szerszy rozstaw kół przednich i tylnych, co poza wyglądem wpływać ma na lepsze prowadzenie. Ale to sprawdzę w dalszej części testu. Teraz pora na bagażnik. Albo nie, jeszcze chwilę o wyglądzie, bo jak widzicie, mój egzemplarz jest w odmianie F-Sport, która kiedyś była poziomem wyposażenia dostępnym niemal dla wszystkich wersji silnikowych, ale od najnowszej generacji to się zmieniło. Teraz F-Sport występuje tylko w najmocniejszej odmianie 500H, czyli teraz F-Sport to nie tylko wygląd, ale i osiągi. W sumie szanuję takie podejście. To teraz pora na bagażnik. Kufer ma podobno pojemność 612 litrów, ale moim zdaniem kompletnie tego nie widać. Ba, ustaliliśmy już, że poprzedni miał takie same wymiary, a miał bagażnik o pojemności 453 litrów, czyli o 170 litrów mniej. No chyba, że Lexus mierzy do dachu albo z tym miejscem pod podłogą, gdzie ja mam koło zapasowe i zestaw kluczy. Albo mierzy, jak się postawi pionowo tylne oparcia, bo te mają regulację. Moim zdaniem kufer ma około 500 litrów. Poza tym w bagażniku znalazłem gniazdo 230, 2 haczyki na zakupy, gniazdo pod zapalniczkę oraz przyciski do składania oparć. I oparcia są elektrycznie składane i składają się super szybko. I drugie oparcie, cyk. I cyk, 15 sekund i zrobione. To teraz szybko złóżmy je z powrotem. I myk kolejne 15 sekund. To wskakujemy na tył. Tutaj jak widzieliście, kanapa ma regulowane oparcie, co jest super wygodne w trasie. W ogóle miejsca jest naprawdę sporo i to zarówno na nogi, jak i na głowę, a mam 186 cm wzrostu. Do dyspozycji mamy podłokietnik ze schowkiem oraz miejsce na napoje. Jest także oddzielna strefa klimatyzacji, są podgrzewane fotele oraz złącza. Są też gazetowniki i całkiem przyjemne materiały. No jest tutaj wszystko. Z
przodu natomiast witają nas całkiem wygodne i całkiem ładne stołki z logiem F-Sport na zagłówkach. Tutaj oczywiście wszystko jest regulowane, czyli zarówno fotel, jak i kierownica. No dobra, to pora na pierwszą poważną zmianę. Deska rozdzielcza. Nie wiem, czy pamiętacie, ale deska w poprzednim RX-u wyglądała w ten sposób i miała jedną ogromną wadę. Multimedia i ich obsługa. Do tej pory multimedia wyglądały bardzo archaicznie, miały przestarzałą grafikę i obsługiwało się je za pomocą touchpada i kilku przycisków, co również momentami było nieco uciążliwe. Teraz postawiono na ogromną zmianę i to w dosłownym tego słowa znaczeniu, bo nowy ekran jest ogromny i ma aż 14 cali, czyli dokładnie tyle samo, co w mniejszym modelu NX. Zresztą w ogóle deska rozdzielcza w nowym RX-ie jest bardzo podobna do tej w NX-ie i moim zdaniem ma zdecydowanie za duży ekran. Co więcej, obsługa jest już tylko i wyłącznie za pomocą dotyku, co również jest chyba za dużym przeskokiem. Fajnie jakby zostały jakieś pokrętła plus na przykład obsługa palcami, zwłaszcza, że poprzednik miał 1 000 000 fizycznych przycisków. A nie, przepraszam, jest też funkcja Hey Lexus. Hey Lexus, What do you want to do? turn on the radio. Turning on the radio. I to by było na tyle z rzeczy, które rozpoznał Lexus, ale tutaj mam od razu usprawiedliwienie. Ten egzemplarz jest przedprodukcyjny dla rynku amerykańskiego i od razu mi powiedziano, że część funkcji nie działa. Jedną z nich jest obsługa głosowa, a drugą na przykład nawigacja w Polsce, bo nie mam map europejskich. Tak samo jak nie mam stopni Celsjusza, a na zegarach pojawiają się czasem mile. Mile, a raczej miłe, jest to, że producent zostawił fizyczne pokrętła od klimatyzacji oraz audio. To szanuję. Nie szanuję za to spasowania, bo o ile materiały są dobre, tak spasowanie momentami kuleje. Tu coś lekko rusza się, tu coś skrzypi. Być może to wina tego egzemplarza przedprodukcyjnego. Nie mogło też zabraknąć piano black, ale na szczęście jest w miejscach, gdzie raczej nie dotykamy. Jeszcze wróćmy do ekranu głównego, bo tutaj brakuje mi na przykład widoku kilku rzeczy naraz, gdzie mamy na przykład mapę, a obok pokazane multimedia albo nasze dane z podróży. Tutaj na stałe, na dole mamy taki pasek z obsługą klimatyzacji, a resztę musimy sobie zmieniać. Część funkcji niestety też jest mocno pochowana, więc trzeba chwilę czasu, żeby rozgryźć ten system. System na szczęście działa bardzo płynnie i szybko, za to plus. Drugi ekran to cyfrowe zegary, które zmieniają swój motyw w zależności od wybranego trybu jazdy. Zmieniają się też funkcje przycisków na kierownicy i te możemy zmieniać m.in. na ekranie head-up display. Ale jak nie lubimy head-up display, to możemy go wyłączyć i wtedy funkcje przycisków są wyświetlane na ekranie od zegarów. Fajne są też kamery 360 stopni, które wyświetlają obraz pod autem, ale tylko jak już pokonamy ten teren. Nowy RX ma jeszcze jedną kamerę, jaką jest cyfrowe lusterko, które ma jedno bardzo dobre rozwiązanie. Wreszcie jakiś producent pomyślał i kamera od cyfrowego lusterka jest schowana w aucie, co pozwala nam na łatwe umycie szyby i lepszą widoczność. Tego mi brakowało w innych markach, bo czasem jednak te kamery się brudzą i bez systemu czyszczenia nic wtedy nie dają. Kolejne ciekawe rozwiązanie to elektroniczne klamki, które reagują na delikatny dotyk. Ale spokojnie, gdyby to się popsuło, to można pociągnąć ten przycisk i wtedy drzwi otwierają się za pomocą klasycznego cięgla. No dobra, to pora zerknąć na schowki. I teraz możemy już zerknąć pod maskę, bo tutaj również rewolucja i to jeszcze większa niż w kabinie. Od teraz do wyboru w Polsce mamy 3 warianty: 350H, 450H+, oraz 500H, czyli zabrakło zwykłej benzyny bez hybrydy. Taki wariant 350 jest dostępny np. w USA, ale niestety u nas go nie będzie. Nie będzie też już silnika 3,5 V6, który był w wariancie 450H do tej pory. Od teraz pod maską w 450H+ jest 2-litrowe R4. Co więcej, 450 to jest już H+, gdzie ten plus oznacza hybrydę typu plug-in. 350H ma też silnik 2,5 R4, ale bez hybrydy plug-in. I 350 ma 250, a 450 309 koni.
ale jeszcze lepszy jest wariant 500h. Jak się domyślacie, po oznaczeniu pod maską jest 2,4 litrowy silnik, rzędowa czwórka, ale jest wspomagany turbo oraz ma zwykłą, klasyczną skrzynię automatyczną o 6 przełożeniach, podczas gdy dwa pozostałe warianty mają ECVT, czyli skrzynię bezstopniową. Tak, dobrze słyszycie, Lexus w hybrydzie z turbo i bez CVT. Czyżby wreszcie wariant dla osób, które lubią ciszę w samochodzie? Układ w 500 to 3 silniki, jeden spalinowy 2,4 litra turbo o mocy 272 koni, jeden elektryczny z tyłu o mocy 107 koni oraz drugi elektryczny z przodu o mocy 87 koni. Jak wiecie, te moce się nie sumują liniowo, stąd też moc całego zestawu to 371 koni. Do tego mamy nowy napęd na 4 koła, który nazywa się teraz Direct 4 i jest on oparty o 2 silniki elektryczne oraz o 2 falowniki, które rozdzielają moc pomiędzy osiami. Rozkład momentu może być od 100 do 0 albo od 20 do 80. Oczywiście nie jest to stały klasyczny napęd 4x4, bo osie wciąż nie są ze sobą połączone, więc to jest taki układ głównie po to, żebyśmy mieli lepszą trakcję przy ruszaniu czy na jakimś lekkim, śliskim terenie. Dobra, to porozmawiajmy o osiągach. Mamy 371 koni, napęd 4x4 oraz klasyczny automat, a to powinno dać nam katalogowo 6,2 sekundy do setki. Nie jest to oszałamiający wynik, ale pora to sprawdzić. Niestety od razu dodam, że wyniki będą w deszczu i to bardzo mocnym, co zaraz usłyszycie na filmie. Tak jest. 6 sekund w deszczu i z ogromnym uślizgiem kół. Próbowałem wyłączyć kontrolę trakcji, ale wtedy wynik to 6,4 sekundy, bo auto jeszcze mocniej traciło przyczepność. Ale 6 sekund w takich warunkach z uślizgiem kół to naprawdę ładny wynik. Myślę, że na suchym do zrobienia jest jakieś 5,7, a może i 5,5 sekundy. I tyle powinno robić auto o takiej mocy, zwłaszcza, że BMW X5 ze słabszym motorem 40i o mocy 333 koni robi 5,7 sekundy, z dieslem 40D o mocy 340 koni robi 5,5 sekundy, a z hybrydą 45e 5,6 sekundy. Czyli RX 500h wreszcie ma niezłe osiągi. Ma też prędkość maksymalną na poziomie 210 km na godzinę. Jak widzieliście, reakcja na gaz jest w miarę poprawna, chociaż zdarzają się opóźnienia. Sama skrzynia działa bardzo płynnie, a osiągi są bardzo, ale to bardzo dobre. Dzięki temu, że jest to silnik turbo, to nie trzeba deptać do oporu, tylko wystarczy lekko wcisnąć i auto już pięknie przyspiesza. Podobają mi się te osiągi. Nie podoba mi się za to chyba masa. Producent chwali się, że w nowym RX-ie zastosowano wiele materiałów, które znacząco pozwoliły zredukować masę. W takim razie mówię, sprawdzam. Masa pojazdu to od 2100 do 2190 kg. Po pierwsze, auto jest tak samo ciężkie jak odmiana PHEV, czyli ta z dodatkowym bagażem baterii. A po drugie, poprzednia generacja 450h, czyli bez PHEV, ale z 3,5 litrową V6, ważyła tyle samo. Może i konstrukcja samego auta waży mniej, ale teraz ma napakowane tak dużo bajerów, że wciąż masa jest taka sama. Ale z drugiej strony RX 450h wcale nie waży dużo. Otóż wspomniane wcześniej BMW X5 z silnikiem 40i waży 2175 kg, z dieslem 40D 2275 kg, a z hybrydą PHEV ponad 2500 kg. A to oznacza, że odmiana PHEV Lexusa, czyli ten RX 450h+, jest o 400 kg lżejszy. To mi się podoba. Tak samo jak podobają mi się dwie kolejne rzeczy, które się zmieniły, z czego jedna jest bardzo ważna. Odmiana F-Sport ma większe hamulce z przodu niż pozostałe odmiany i to czuć. 500 ma z przodu tarczę o średnicy 400 mm oraz 6-otłoczkowe zaciski i auto wyraźnie lepiej hamuje, co przy masie ponad 2,1 tony jest bardzo ważne. Tak samo ważne jest zestrojenie zawieszenia, chociaż tutaj mam mieszane uczucia. Samochód ma adaptacyjne zawieszenie, ale nawet w ustawieniu najbardziej komfortowym
czuć jak auto nieco jest sztywne. Ja lubię taką charakterystykę, ale obawiam się, że klienci RX-a oczekują nieco więcej komfortu. Nie zawiodłem się za to na wyciszeniu, bo w moim odczuciu jest naprawdę niezłe. Nowością jest też tylna oś skrętna, która jest dostępna tylko dla odmiany 500h. Oś skręca się do 4 stopni i jest to standard w tej odmianie. Pozostałe warianty silnikowe nie mają możliwości dokupienia osi, nawet w opcji. Co do układu kierowniczego i samego prowadzenia, to moim zdaniem auto jest nieco za bardzo podsterowne, ale z drugiej strony testowałem tego Lexa w górach, padał deszcz, a ja miałem zimowe opony, stąd też być może tendencja do większego wychodzenia przodem. Skupmy się więc na spalaniu, wszak RX 500h to hybryda, ale zacznę od narzekania na tę klapkę od wlewu, która ma się wrażenie, że zaraz odpadnie. Tak więc spalanie jest super zależne od naszego stylu jazdy, czego w wolnosących Lexusach raczej nie uświadczyliście. Już Wam podaję przykład. Jadąc normalnie z prędkością 120 km na godzinę, 500 zużywa nieco ponad 8 litrów na każde 100 km. Przy 140 jest to około 12 litrów. Ale wystarczy, że parę razy coś szybciej wyprzedzicie i wynik momentalnie wzrasta o pół, litr, a nawet i więcej. I mówię o pomiarze na dystansie 20-30 km. Podobnie jest na trasie podmiejskiej, gdzie jadąc ciągle 50-90 robiłem wyniki na poziomie 7 litrów. Znowu jak jeździłem po tych górskich serpentynach, ciągle góra i dół, to miałem wyniki na poziomie 10 litrów. W mieście znowu, moim zdaniem, zejście poniżej 10 litrów będzie kłopotliwe, ale tutaj mówię, że będzie, bo nie zrobiłem idealnych pomiarów w mieście. Jednak patrząc na spalanie w trasie oraz fakt, że nie da się wymusić jazdy na silniku elektrycznym, a ten sam pozwala na jazdę na elektryku z moich obserwacji do tak maksymalnie 10-15 km na godzinę i to na bardzo krótkim dystansie, to spalanie raczej będzie wyższe. Bak paliwa ma 65 litrów pojemności. Pora więc na cennik. Testowany wariant, czyli 500h, startuje od 471 lub 491 tysięcy złotych i to wszystko. Odmiana F-Sport to w zasadzie maksymalne wyposażenie, a jedyna opcja to szklany dach za 8000 złotych. Nawet lakiery są w podstawie, co jest miłym zaskoczeniem. Zazwyczaj w podstawie w markach premium mamy kolor biały albo srebrny, a reszta jest za dopłatą. A tutaj raz, że bez dopłaty, a dwa, że mamy całkiem fajną paletę barw. Z tym, że niemal 500 000 złotych to naprawdę sporo, a przytaczane wcześniej BMW X5 o zbliżonych osiągach jest w podstawie 100 000 złotych tańsze. Mercedes czy Audi podobnie, ale jak już doklikamy opcję, to wychodzi podobnie albo i drożej niż w Lexusie. Trochę szkoda w takim razie, że 500 jest od razu w F-Sporcie, bo cena może odstraszyć. A co ciekawe, odmiana 450h+, czyli ta z PHEV, kosztuje bardzo podobnie co 500, bo najwyższy wariant, Omo Tenashi, kosztuje 488 tysięcy złotych, a ten poziom wyposażenia jest niemal identyczny jak w F-Sporcie. 450 ma 309 koni i robi setkę w 6,5 sekundy, czyli tylko 0,3 sekundy wolniej niż 500. Co prawda osiąga tą setkę w akompaniamencie wycia, bo jest tam skrzynia bezstopniowa i wolnosący silnik, ale będzie zużywał zdecydowanie mniej paliwa. I można też kupić wariant z nieco niższym wyposażeniem za 412 tysięcy złotych. Czyli taniej niż 500, ale wciąż drogo. Schodząca generacja Lexusa 450h z 3,5 litrową V6 pod maską o mocy 313 koni kosztuje 58 tysięcy złotych mniej. Sporo. Podsumowując, piąta generacja RX-a to ewolucja z wyglądu oraz rewolucja w kabinie i pod maską. Wizualnie auto wygląda moim zdaniem jeszcze lepiej, bardziej sportowo i ma lepsze proporcje, a w kabinie wreszcie nie ma tych archaicznych multimediów. Niestety ze skrajności w skrajność, bo teraz mamy ogromny telewizor z niemal wszystkimi opcjami poukrywanymi na ekranie. Dobrze, chociaż zostały fizyczne przyciski od klimatyzacji oraz audio. Spasowanie też moim zdaniem jest gorsze, ale tutaj być może to wina tego przedprodukcyjnego egzemplarza. Pod maską natomiast pojawiła się wreszcie opcja z hybrydą oraz turbo oraz klasyczną przekładnią. Jest to wariant skierowany do osób, które poszukują osiągów oraz dla osób, których irytowało wycie bezstopniowej skrzyni i wolnossących silników. I to się faktycznie udało, bo auto ma bardzo dobre osiągi i jest nieźle wyciszone. Oczywiście kosztem spalania, bo samochód pali zdecydowanie więcej niż zwykłe hybrydy, ale ma też nieco więcej mocy. Szkoda tylko, że zrezygnowano z jednostek V6, bo naprawdę potrafiły przyjemnie pracować i miały opinie niezawodnych. Tak samo szkoda, że prawdopodobnie nie będzie już modelu L, czyli tego przedłużonego. Cześć!